shata 12 nga kaw na, shata lahkawng gaw anhte Hkristan ni a matu grai ahkyak ai shata rai nga ma li ai. Yawng ngwipyaw kabu gara chyeju wunli hkam la lu ai nhtoi rai nga ma li ga. Video langai hpe hkyen da ai, ndai video gaw Karai Kasang shata 12 jaw ai kaw na, shata lahkawng gaw anhte Hkristan ni a matu grai ahkyak ai shata rai nga ai, ndai shata gaw November shata hte du wa na December shata rai nga ai. Chyeju madu hpe chyeju chye dum ai, myit masin rawng ai wa a lam hpe mung, chyum mungga hta anhte mu lu nga ai. Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 17, daw kaji 11 kaw na 17 kaw hti yu shaloi, Madu Yesu gaw Yerusalem mare de sa wa shaloi, Samari mung hte na Galile mung lapran na i kahtawng langai hta manggang kap ai mare shi nga ai. Dai mare shi gaw Madu Yesu hpe, "Madu e, matsan dum la rit law," nga na tsun ai shaloi, Madu Yesu gaw shanhte a manggang kap ai ni mare shi hpe ndai shamai ya shaloi, shanhte a hkum hpe hkunjawng ni hpe madun u nga shaloi, shanhte mai tsai wa ai. Mai tsai wa shaloi, mare jahku gaw, ga de du mare n chye ai, rai timung, dai mare shi kaw na mare langai gaw, Madu Yesu hpang bai nhtang sa wa na, Madu Yesu a lagaw nhpang kaw dagup let asak hpe shakawn ai. Hkam la lu ai chyeju ni hpe chyeju chye dum ai, chyeju chye shakawn ai ngu gaw, shinggyim uhpawng kata hta, shinggyim uhpawng hku yu yang mung, Karai masa hku yu yang mung, rai rai na, myit masa tsaw ai hte myit gawp ai Hkristan ni rai nga ga ai. Dai majaw, dai ning 2022 ngu ai November shata hta mung, shaning tup anhte a salu salat hte gat hkai da ai hte maren, bai dan la lu ai, bai hkam la lu ai, shu la lu ai, jam mam nsi nai si hte namsi namsaw hkum sumhpa mahkra hpe, anhte a shingbi lunghkrung hpan madu Karai Kasang hpang de, anhte a myit masin hkungga, makun hkungga, mahku hkungga hte rau Karai Kasang a man de sa shang nna, hkam la lu hpe chyeju shakawn, chyeju hkam la lu ai nhtoi rai nga ma li ai. Yawng mung chyeju hkam la lu na sai ngu myit mada ai. Tinang a buga kahtawng ginra hta hkan nna, galaw sa wa lamang hta yawng shang lawm lu ai hte, ngwipyaw simsa ai chyeju hkam la lu mu ga, ngu ni re. Ndai video kaw na n-gun lu ai rai yang, like hte share mai galaw ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Hpang na video kaw bai hkrum ga.